Aku punya kandang burung yang udah nggak isi burungnya ya. Nih, dulu aku sempat pelihara burung. Cuman burungnya udah mati, jadi sekarang kandangnya kosong gini. Sekarang aku mau ke pasar burung buat beli burung ya. Aku juga suka burung karena papaku melihara burung. Nih, ada burung murai. Ini murai ini suaranya bagus loh. Habis itu ada lovebird. Ini juga bagus ini suaranya. Sekarang, ayo kita berangkat ke pasar burungnya. Gas! Hari ini kebetulan tanggal merah ya, jadi aku nggak tahu pasar burungnya buka atau tutup. Kita coba aja cek ke sana ya. Di sana kira-kira ada burung apa aja, nanti aku pilih-pilih di sana. Sanggarnya bagus-bagus semua cuy. Itu banyak ada burung di sana. Ayo kita masuk. Ternyata tanggal merah juga masih buka ini pasar burungnya ya. Aku mau nyari burung yang kecil-kecil aja. Ada burung jelak kebo di sini. Ada lovebird juga di sini ya. Ini aku juga punya lovebird kayak gini. Kalau lovebird yang warna ungu itu aku nggak punya. Aku punya yang warna hijau itu ya. Yang sayapnya hijau. Yuk kita masuk ke dalam. Wow, ini kecil. Ada foxai jambul. Ada burung kecil-kecil bagus nih. Muat masuk kandangku nih. Ini burung besar-besar nih. Ada burung jalak piran. Ada kutilang sini. Ini kutilang kan bener. Tapi karena kandang kue kecil, jadi aku nyari kecil-kecil aja ya. Oh, ini ada pleci nih di kandang yang ini, di sangkaranya ini ada plecinya. Ya, pleci dah tuh. Kecil deh pleci itu ukurannya ya. Coba aku lihat-lihat dulu pleci-pleci yang lain. Itu lagi ada tuh. Kayaknya aku nyarinya pleci aja deh, soalnya ukuran kandangnya sama kayak yang di rumahku guys. Aku nyari pleci aja. Om, mau nyari pleci. Pleci? Ya. Pleci adanya yang double. Nah, ini yang ombyo kan nggak ada ya. Oh, aku mau coba nyari pleci yang ini aja nih. Merawatnya sih katanya gampang ya. Tinggal ngasih fur leopard sama pisang aja beberapa hari sekali kalau pisangnya, kalau buah-buahan. Kalau leopardnya tiap hari, karena kan burung masa yang nggak makan. Boleh dah om plecinya satu, yang tadi. Yang tadi? Ya. Perawatannya gimana tuh? Perawatannya saya kasih makan minum sama pisang buat sampingan ya. Ya, aman ya. Mata. Aku bungkus satu pleci. Makasih ya. Ya, sama-sama. Ini plecinya di dalam sini. Kita ngintip jadi dikit. Kayak kita bawa pulang plecinya. Kita masukin ke dalam kandang. Nanti tiap hari aku bakal mandiin dia, ngasih makan dia, itu tanggung jawabku karena nih burungnya nih agak sensitif juga dia sebenarnya. Jadi buat kalian yang mau belajar bertanggung jawab, coba pelihara burung. Pelihara burung ini soalnya dia perlu makan tiap hari nih. Kayak anak kecil. Kayak kita bawa pulang. Ih, bagus sekali suara burung yang itu. Suara burung apa tuh? Keras sekali suaranya. Tapi menyeramkan. Ini burungnya baru habis mandi semua ya tuh. Masih basah badannya. Aku juga suka ikan ya. Ini ada yang jual-jual ikan nih. Banyak jenis-jenis ikannya. Cuma nanti aja aku beli ikan. Karena ikan di rumahku udah banyak. Aku juga dapat ikan dari mancing. Beli ya banyak lah. Tapi beli paling banyak. Ikan hasil mancing cuman beberapa lah. Nggak terlalu banyak. Ih, terbang-terbang dia. Plecinya terbang-terbang. Getar-getar gitu loh, gitu. Mudah-mudahan burungnya bisa sehat terus sampai bunyinya mantap. Nanti aku bakal spill kalau dia udah bunyinya keren.
Nah kalau burung itu ya kalau misalnya diajak jalan di motor gitu, misalnya mau kita bawa kemana-mana gitu harus ditutup ya dia. Kalau misalnya di dalam sangkar kita harus pakein dia kerodong gitu biasanya untuk nutupin sangkarnya biar dia nggak stres karena kan kena angin lihat orang lalu lalang. Tapi kalau di dalam sini kan di dalam bungkus ini kan dia emang udah tertutup, jadi dia nggak kena angin, aman lah. Nih burungnya ya, aku udah nyampe di rumah nih. Ayo kita masukin kandang dulu. Jadi ini kertas untuk bungkusin burung ini jadi isi lubang-lubang gini. Tuh. Jadi aman, dia bisa bernafas. Nggak sosok nggak gitu, dia masih bisa nafas ini karena ada lubang-lubang. Kalau nggak ada ini mati dia pasti. Kalau kita diamin lama. Aku lupa bersihin kandangnya, masih kotor nih sisa-sisa burung yang waktu itu. Aku mau bersihin kandangnya dulu lah, sangkarnya. Baru aku masukin dia si pleci. Ayo kita bersihin. Aku mau taruh dulu di sini. Ayo kita bersihkan. Ini caranya gampang ya. Nih, ini tinggal diputer, tarik. Ini kotoran burung yang lama ini. Masih ini kita bersihkan dulu di situ. Ini kita pakai sikat bersihin kotoran burungnya. Bekas yang waktu itu. Sekarang aku mau buang makanan sama air yang udah jadul banget ini ya, udah lama. Kita ambil ini makanannya. Kita buang dulu ke tong sampah. Airnya ke tanaman aja. Nah ini tempat makanan dan minumnya sekarang kita bersihkan dulu. Airnya kencang sekali ya. Nyampe bisa terbang. Kayak roket. Ini aku kasih kertas ya sebagai alas buat kotoran burungnya nanti. Jadi nanti kotorannya jatuh ke sini, nggak bleber kemana-mana. Jadi kita tinggal ambil kertasnya bisa buang. Sebenarnya bisa ya pakai bahan plastik gitu, bawa wadahnya gini atau karet. Jadi tinggal dibersihin aja dia, nggak perlu lagi dibuang. Tapi kan ini kan kertas ya, buang aja sih. Kita masukin dulu ke dalam ini. Mana sangkarnya nih? Kita masukin aja. Ini udah aku lipat lagi sedikit ya. Sekarang kita tinggal masukin aja ke dalam ini, ke dalam wadahnya. Oke, tinggal kita kunci, puter. Oke udah, kita pasang dulu wadahnya. Ini pakaiin lidi dia dipasang. Oke, satu kita masukin dulu buat airnya. Nah sekarang baru kita masukin burungnya. Kita buka dulu ikat-ikatannya. Ih gak muat tanganku masuk tuh. Oke, sudah. Langsung beol loh burungnya. Nih, sekarang kita tinggal agak sulit nih ngambil. Soalnya ini burungnya cepet nih. Oke, udah burungnya sudah di dalam kandang. Pleci baru. Sekarang tinggal kita kasih minum, kasih makan, segala macem. Kasih minum dulu. Halo pleci, ini rumah barumu, sangkar kandang barumu. Hidup yang lama ya. Bunyi, ayo bunyi. Belum mau bunyi dia kayaknya karena baru adaptasi dia nih, nggak mungkin burung baru datang langsung bunyi itu jarang sekali. Nah ini sekarang aku mau kasih makan sama minum dulu, nanti aku akan update pas dia udah mau bunyi ya. Demikian video aku hari ini, jangan lupa klik like dan subscribe. Bye. Pleci.